Aswk thansa. O thansa no kirijagwi se tabuk BJP rok joto Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri, Tripura no se khaboknai tongsi. Chwng bo nukha 70 bochoro election nukha se mwswk kai thangnai election o phano montri rok Tripura phaiya. Taklai khe burung saka burung saiji malaiya. Tangwi saima Tipra Motha tei Bubagrano kirijakna bagwi montri rok oro ma phaikha hai se. Chwng Delhi thangna nangya. Teibo khwnadi. Neta rok boktita rima bai swngjakliya BJP, kha bwthakliya bongni. Tabuk khe nayok nayika Mithun no twi se boktita ma rwi se hai se. Neta rok bai kha nukliya hai se. Omo sakno kiriba, Tipra Motha no kiriyo. Aro sabo se boktita ri kha nukliya, Joginder Debbarma fail nai. Animesh Debbarma fail khai, adino bhumikомpo bai Tripura kwlwk thanai. Aswk hajar hajar borokni somorthon, ontoto chwng 15 theke 20 hajar vote ni bebodhan, a bebodhano taklai Asrambari o jidinai. 2000 koti rang khoros khaibano BJP, CPM, Congress Asrambari te jidinai. Chwng jidinai. Sabo sabo Tipra Mothani koyekjon neta no sajakya. Sahos tongkhe bo neta bumung sadung chwng action nanai. Bo chini phaltu neta rok borok bai thang jogajog khai khaiwi borokno sahos ri tongkha, samung thung bai hai. 1 ghonta bisingo ang action naharnai. Tipra Motha se, Tipra Motha, Tipra Motha se behal party hai. Oro command to. Bubagra chini party chairman, tarpore chwng tongo. Oro je jar pare sotru bai thani jodi Tipra Motha khaitwi, Tipra Motha birod khaikai, hajar hajar borok o mayung sini rok kasrep bahai motha bai motha rok kasrepwi ses khai sinai chwng hai. Chwng ya khai ya di gaddar rok no. Sabo bo bumung satung. Ari ya khe amtwi thokai kok sa sawi borok prochar ta khai. Ani jana moto Asrambari Bidhan Sabha Kendro o kuno Tipra Mothani neta netri dolni birudde thangya khe. Abo chwngnai chwngno swkaknani bagwi IPFT rok chwngnai chwngno oroi poroi khainani bagwi kok samani sai. Tabuk phaidi nini IPFT o latha kologo koyekjon gunda da twi borok khlai bai, ano sa sa bai. Kintu jodi chwng muchung khai, jodi amra chai, oro jodi 2000 borok Rajnagar ni 10-15 gari, ang just sai khlai ma sai, ha? Behalabari ni 10-15 gari, Basaibari ni 5-6 gari, Nomonjoy Joggo Gabra ni 10-15 gari rohor gai. Bando, bano aro mano nukna bera jal rwi. Mwswi koktwi kok langma noro hoi, hoi, hoi borok huijagwi tongni chwng khai mano hinwi. Tipra Mothani je shokti tini, oro je koyekjon gunda tongnai rokno 1 ghonta ni bisingo romwi phokna khe phok mano, bwtharna khe bwtharwi bo mano. Kintu chwng abo khai glak hai. Ebong দৃঢ়তার সাথে আমরা বলছি, Tipra Motha এটা করবো না। Ang borok bagwi kiru. Kebo da borokno horo phai khun khai ri phaino, a Tipra Mothani kwbalo thang klai no hai. O chwrai rokno naikani khai kwthang se toninani bebosta khai. বাঘের নামে শিয়াল খাই bongla onek somoy. Ha? Boroni Khowai wansa rok phai o koyekjon gundano bwthar klangnai case khlainai oroni chairman je Nirud Debbarma, Santosh, oborok khe 1 nombor o case khlainai. O Khasia rok, o char panch jon nai borok. tabuk dino dani kuno kam de choliba da bai. Raidang glom krijak abo da bai tango soya hi. Amtwi bai mukabela khai man. Amtwi rok apni khasiya borok rokno nirbachon paiya sakno kintu Tipra Mothani warrior rok guard riwi toni jai se. Bui bwthar sikai chin bumung thangnai sabdan. Bo Michael Maso, আমরা এদের খুন করবো না, ক্ষমা চাইবো, আমরা প্রয়োজনে আমরা গার্ড দেবো। নির্বাচন কমিশনকে অনুরোধ করব, এইখানকার কতিপয় আইপিএফটি নেতা বা কর্মীদের জন্য আপনারা নিরাপত্তার ব্যবস্থা গ্রহণ করুন, কারণ কেউ যদি তাদের কিছু করে, দোষটা আমাদের উপর যাবে, আমরা কিন্তু কিছু করবো না এদের। Akabo chiki rwai. Thik khe bongni. Khasiya rok oro sini chirikogwi tongo. Berai naikha o borok. Sriramkhora থেকে Chamu Bosti পর্যন্ত borok berai naikha bai. প্রত্যেকটা জায়গাও তিনি এলাকানি 5 বছর আইপিএফটি ni ক্ষমতাও norok naidi. Khowai থেকে Guthiathol phaimani lama অবস্থা buting thaka. Champawar থেকে Lathakolokni lamani অবস্থা tamo, kheto oro twini অবস্থা tamo, je IPFT rok lachiya khlai BJP ni logi rikha, IPFT rok bo swngne miss call rwkhai chakri ma nama khorok bwswk borok chakri ma khaite swngni borokno. Tamo ba norok mic tam khaina nangliya do. Tarpore rega shromik, rega mojuri barinani kok bor bari rikha borok kichu khaiya. Tabuk borok je prarthino twi berai tongo. Aro oroni a Mukesh Kumar dekha, Mukesh Kumar, Mukesh Debbarma. Ang ADC o vote bwchapro. Bo ekta Facebook live khai sao. Je Animesh Debbarma ba ego kam khaikha, tam khaikha nwng kam. Bono NCD party khlai phuru, oroni onchol sompadok rimani meeting khaijikha cricket se thwng tongo. Bo da ang bai kam khaikha, bini buma khaikha hai se. Bini buma nongkhorwi ang bai kam khaikha, Mukesh se hai se. Kuno seriousness kwrwi asari. Ang ki bini bondhu diba, bini boyos bwswk wngkha. Ha? Bo sang bai kam khaijak, bo joto nang sibo. Do ang hor 12ta o, ang tamo bwsli de cha, na chanachur de chai thuna, na bo bithi chai thuno nwng ang sala. Ani to pressure tongo, cholesterol tongo, ang bo bithi chai thuna tongo, case to swngla oro. Bo emon baba bro Facebook live o saka, ang Animesh Debbarma jotto kisun siu sao. Ang phungo bo bithi cha, horo thuma age bo bithi cha, abo simi satung bo ate. Faltu ala, kichu siya boy. Buino proshno swngwi durban thaka aphuru. Kwbangma borok ano rohor kamo Mukesh sabo nwng bai age kam khaijak mo. Ang saka o ekta batpar cherai, onchol sompadok rijak no se cricket thwng tongo. Meeting kaisa kunu khobor kwrwi. Boroncho buma biji biji nangwi NCD bodol khaikha ang bai. Ang abo sikar khai. O cherani kuno bhobishyot kwrwi. Sara desh je BJP IPFT ni bagwi hor nang phaikha, abo bini khobor kwrwi. Sorkar pai thangna nainai. Gaon bo chini yago, sorkar bo chini yago, boni yago tam tongnai ba. Elakani borok bai sotruta ni khaiwi tongno mano elaka o hai se. Chwng onek neta kotor kotor nukha sorkar kwrwi khe bahlai kharo. Je wansarokni kok khnaino tinoro gundagiri khaio. A koijon wansa gundarok Khowai sohoro tongno Bangladesh, Delhi, Pune kharnani bagwi ready joto nai. Bokchi khai tongwi khai. Aro borok mwsa bukhuk bisingo achugwi mwsang sengkari khosai puinan nai bai. Ha? Lathakolok do abo Tipra Motha bagwi mwsa bukhuk se wngya hai se. Mwsang bukhuk achugwi de mwsani khosai sengkari puinai ne. Khobordar. buma bupha, attiyo swajon, amtwi cherok bujok tong. Chwng jatiyotabadi bororok kebo 20 bochor, kebo 45 bochor jatiyotabadi andolon khai tongo. Nomo faltu kok, nomo koyekta dano chwng kiriya. Abo humki ta de. Chini protekta warrior kaham khlai chini ANROSU symbol no prochar khaidi, door to door khaidi. Chini chairman je koroni, bo besi boktita rok rwngya phano kintu khabumwi door to door ebong prochar abo khe bo ekdom master. Bini netritwe Nirud song soho norok Santosh song latha kolokni latha tini lathani bokhorok bai khikrok tongnai bwle latha kologo latha bokhorok theke latha khikrok porjonto door to door khai paite norok ANROSU symbol prochar ma khainai. Kwbang ang kok saya, jonogonni manthai sokthai naharmung sanmung tongnai Greater Tipraland chharabo banchi thangnani bagwi chini kwbangma dabi tongnai. Bwsa chakri manya, chakri ma sannai, kheto twi kwrwi ri ma sannai, nok kwrwi nok ma sannai, ang tabuk muitu tongo. Oro khoroksa borok chwng NC khlai phuru no bini kuno nok kwrwi Nirud song udduk nahaka aphuru bai. Abono chwng netarokni samung. Norokni o pojano hor rina bagwi se Maharaja norok chong rohornai. Je sara Tripurani Tiprasarokni poja Maharaj saichung bo horwi maya. 42 jonno bagwi rohorkha, 42 ta jaga. Thangdi norok jonogonni poja hordi. Mo tongthokman diba? Kebo phai oro kap phainai ang babuni khlaibaiya bara samung khlainai bagwi se ang phai. Age nini babu tam samung jaga buya bo si sigra ya. Ha? Omo kabai kaka kokok khai khulumwi but nahamang jaga ya. Asram bari khulumna khe 40,000 but ano simi ma khulumnai. 40,000 borokno khulumnai gra de. Ha? 2025 sal nana de. Nirbachon lai thana de. Bidhan Sabha IPFT prarthi rok CPM rok door to door khai tongo. Khai tongo. Nirbachon lai 2023, 24, 25 o thani bong door to door painai. Karon candidate door to door khai tongo. Chini le, chini warriors rok, chini chairman rok, chini booth president rok, chini YTF rok, buma bodol rok, pal mili jani jani amchaio, ANROSU symbol o vote rinani elaka dwr kwrwi receive khaikhe. Bo khe borok kwrwi, borok kwrwini bagwi candidate se door to door khai. Madram sa paiya khubo dak hoyese. Te choi se kom se hoyese. Ar kamang kamang mukti bo paisugwi thangnai, pasang thangnai. Kintu asram bai khe pailang ya. Wana kwrwi oborom twi ya. Abo YouTube o phunuk laio. Ani gari chaloknai, moto private gari bara nangjak tabuk nirbachon jora. Bosor sir, ajke namse IPFT rarao. Thut, twi sala kanglai. Koi namse ra? O 10 minute video khaio paikha ta. Aboni pore khai kun nogo hablai mangso bai mai chalai tongkha bo. Ha? A lama o kisa shooting khaikha ta shooting. Cinema nai nai rok shooting khaiya ba shooting khai makeup swkagwi borok bo chamung nwngmung jalai tongo. Borok shooting khai khai abo video rwo hai. Abo bai bicholito ta wngdi. Tipra Mothani candidate rokni neta bono khorang khurung bai thamai khai. Dino 10ta 11ta boktita khe bo tokrang bo ekta power tongle. Ha? 1 lakh sobdo sanani power, aro 2-3 lakh kok sajak khe ba tokrani durbahin sring dai. Abo khe dur to dur madram sa paiya. Tamo nade, chini joy wngnai, chwngno kwplai wngnai, sorkar bo chini wngnai, kintu 16 tarik February ni salno chobani sal romwi norok phungo mai chai phano o voting machine 12ta 1ta nosto wngmani age thangwi vote rwui 12ta ni bisingo no Tipra Mothani candidate no hazar hazar vote ni lead ri tonina nangnai. Mo se chini message. Baksa tongo. Tongthokmang, tongthokmang phungni simi no boholo mai mui kwrwi kapni se nungwi ta pete rimaliya tongo. Amtwi rok bo tongle baksa hai se. Mwsamang, mwsamang, asol mwsamang phuru khe mwsa dinda khe yakung derajak hai se mwsai di. Vote omo chini bagwi juddo. Jara mokol nukya. Logi borok tlang thangmano. Phwrwngma rwnai chairman je chwngno sao. Mokol nukya borok rokno kok phwrwngma rwnai. Bwrwi rokno swngnai, "Didi koi vote diben?" Anaros. Anaros kok tei masa. Onek borok aro thangwi wnglai ble baksa, "Koi vote dibo?" Bothi bo, sama to, bothi si kwrwi borok bothi manwi aro. Ha? "Koi vote dibo?" Wngkha anaros. Abono phwrwngma rwnai. Ar onek borokno ang sao, "Ano vote ridi." Ano rutugwi tongnai le aro thang, ano ya, ano vote rina nang, ano sao. Ha? Amtwi ghotona tongba ki 2003 salo. Ayung swkang vote rina thango, twi aro nus nukya je chakri sing kao gari sao. Are? Mane, ang na burango rajniti kwtal phaibro. Ani elaka, ani chowkidar aro boktita rikha bwlango. Ano taklai kwplai khaijak single khe sajak ya ta, lai lai ne. Ano vote dilo, ano twi tong khai se, twi ko komo. Omo ekdom ghotona hai se. Ulo ka phai jabo. Rutuk nai khe le ai plano nus nukya aro je nus ma jaga sing kao kha so. Lai ya na aro. Amtwi ya nani. Pura anaros symbol o vote rwui maji dirnai. Ani kok bwswng chidon, ang Ananto Babu hai tei 1 koti 30 lakh ni kok rok saliya. Bo NC Debbarma ni rang hormang hormang bobo akai sakha. Tei horliya ni oro phaikha bo. Tei rang horliya bo, bo agi sai paikha o Jogaibari o ADC phuru saka taklai da ses ma kubuyo bai khe ekta seat phano da rok di diye. Taklai bo sakle bo, taklai Khumbubar ses ni sao. Tar mane Khumbubar ekta seat tei di diye. Mo borokno logi twi ang buji khai je bini bukhugo ja pero, abo kintu nango hai. Bwtwi ni nang abo ang siya. Bo sabo Khumbubar ses taklai ni. Khumbubar paikha ni so, tawan. Jotono belai belai hambai. Chwngno anaros symbol o vote rwui kwplai khlai jabai di, o kok saya ang kok mwthak chini, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Ni সমস্ত গাইডলাইন, নির্দেশিকা মেনে চলবো। Commission ni guideline ni phataro thangnani chini uchit ya. Commission আমাদের সুযোগ দিয়েছেন কথা বলার জন্য, যা সময় দিয়েছে এইটুকু সময়ের মধ্যেই কথা বলবো। Ani khorang bo kwbang chaliya hai se, daily 11 bar, 12 bar boktita rimang rimang. Totra durni bo kaisa capacity tong lai. Dino 1 lokho kok sadi man jagao 3-4 lakh kok sakhe ba totra durni obostha tamni bai. Belai hambai jotono. Taklaini nirbachon chini bagwi jemon guruttopurno, tei belai tongthokmani bo chini nirbachon. Ang tangwi tongthok khe mane, mwswk ani life o, ani mo boyoso ang kwbangma nirbachon nukha. Ang nije Animesh Debbarmani mo panch bar nirbachon ang bwchai tongo. 2003, 8, 13, 18, tabuk phai 2023 o, mo ani ponchom bar Bidhan Sabha o ang batai tongo. Mwswk nirbachon o kendriyo montri rok, neta kotor kotor rok chini mo Bharat hayungni Tripura rajyo phaimani ang kuno somoi phano nukya khlai. Buini aro bo nirbachon wng tongo, Meghalaya nirbachon wngo, Nagaland o bo phainai 27 tarikh o nirbachon wngnai, Kintu bong aro kebo neta thangya hai. Chini oro Amit Shah phaio, Rajnath Singh phaio, miya Rajnath Singh ni adha ghonta boktobbo ang khwnai nai kai, norok bo khwnadi. Rajnath Singh kha chini Bharat ni Defense Minister, desh no rokha khainani montri se bo, somosto Army, Navy, Air Force, nini Rajnath Singh ni command o se borok choli hai. Rajnath Singh Pakistan, Chin, America hai desh no porjonto hushiyari rw. Koyek mas age jokhon Arunachal o Chin desh ni fauj rok hapkha, Rajnath Singh borokno sakha, agami 24 ghonta ni bisingo jodi Chin ni soinik Arunachal Pradesh ni nongkhor thangya kai, 3 ghonta ni bisingo Chin no thapla khai rwnai ni sakha bo. Abo kom kok kwrak saraknai borok ya. Amswk kwrak kok saimannai Rajnath Singh miya Agartala phai jokhon boktita rwkha, sat bar chini bubagrani bumung ma khuka bo hai. Ar 12 bar Tipra Motha dolni bumung khuka hai se. Teibo bo sakha, "Ye Tiprasa log kya chahte hain?" Hinwi sao. Tamo nai borok? Ang Tipra Mothani bagwi jonosabha khaina se chwng BJP rok agini hai hom hom borok maliya hinwi teplai rikha bo miya. Abo tang sombhob wngkha ba? Abo sombhob wngkha bubagrani leadership o Tiprasa thansa wngnani bagwi. O thansa no kirwi se tini BJP o, BJP ni borok manya, Tiprasa rok BJP thangya bagwi tini bong meeting hom hom wngya. Age IPFT, CPM ni amalo bo chini borok rok hom hom wnglaikha. Phiyaba a hom hom wngmani abo khe buini gulami khaimani hom hom se. Aro Manik Sarkar leader wngo, kuno somoi ba BJP ni Narendra Modi logi thango, kintu taklaini chini hom hom, omo khai chini sak baithangni hom hom, bubagra Pradyut Manikyani bagwi hom hom, thansani hom hom, mo hom hom no se tini BJP party kiriwi Tiprasa rok tamo nai hini ma swngkha hai se. Ebong mo bai no boro proman, agami dino Tripura rajyo je nirbachoni result wngna nai tongo, BJP indirectly gosi naharkha, BJP oro hari sinai, Tipra Motha borokno mechenai, ekok sorkar gothon khainai. Miya Agartala o somikhok, nirbachonni somikhok tritiyo pokkhoni chini borom gwnang MDC oro thwi tongo bo tabuk. Bono sojana bagwi sama sai. Bo miya tongo tritiyo pokkho somikhok rok. Chwng naimano bono bo 42 ta seat ni bisingo niropekho somikhok rok ma saka 32 ta seat Tipra Motha obossoi jiti tongo hwnwi. Tabuk chini bwkha thanka hai se. Chwng agi somikha o chini party somikha khaini naimani 34 theke 38 ta sombhabona tongo, kintu sei sombhabona sara Asia mohadesho nirbachonni somikha khainai songstha miya Rajbari o phai congratulation rwphaikha, abong saka Tipra Motha 32 ta nunnotomo seat twiwi taklai sorkar gothon khainai. Takhuk tei bukhuk. Ebong mo Asarambari kendro o chwng prai 80% jagao chini michil meeting chwng khlai tongo paikha, tei 20% jagao chwng takbo thangnai. Chwng sio Ananto Babu soho chini jara warriors rok, jara beraiwi field o borok tongnai rok, taklai borokni kok thaisano vote rwnai borok o androso mario, tei kuno mari borok nuknani raji hai se. Ebong Asarambari kendro o 15 theke 20 hajar vote ni bebodano chwng chini birodhi dolrokno taklai mechennai. Mo chini songkolpo, chwng jotono thansa tongwi, pal baksa khlaiwi, chini arirokno mechengnani bagwi agami 14 tarik jora chwng campaign ma khlainai. Kochubari tini phai chini bukhuk chwngno oro nugwi ang kok thaisa muitungo. Burasarok, burasani golpo norok khna khna hai Hindu dhormo borok. Burasa jokhon utpat dev devi rokno akromon khainani chengkha, mwtai rok polto tongnai malaiya. Ebong a utpatno mwthaknani bagwi Durga achaikhai bwsa. Ebong Durgano thangwi burasano kintu bod khaikha hai. Taklai Tipra Mothao chini bwrwi buma bodolrok amswk khe nokhorkha. BJP burasano taklai nodio bisorjon wngkha hinwi norok chongdi, omono tei kebo kasui manya. Ar bubagra to miyani ekdin age Chakmaghato jokhon phai boktita rikha bo sakha, "इस बार पहली बार, पहली बार त्रिपुरा में ancholik dol khlai Tiprajwk chini rajyo montri sabha Tiprajwk montri nai taklai se." Abo buma bodol rok bagwi belai nangmani kok hai. Chwng agi buini leju rwngo. Chonglaiya chini borok rok sarinda tamnaino MLA swnamro, montri swnamro, kintu bubagra taklai emon chini sengkrak rokno chongkha, khoroksa khoroksa borok ari rok bai, kena rok bai mokol mokol nasiklaiwi talai mannani moto borok rokno taklai bwsai. Ang sana muchungo chini Kochubarini takhuk tei bukhuk chwngno Tipralandni dabi twiwi NC Debbarma logi borok hom hom kha. Boromura paharo kasulai phuru chini Ananto Babu bo aphuru Vice President NC Debbarmani porer sangha Ananto Debbarma. Ananto Babu ma sakai Tipraland manya no mankha hwnwi chini thwi thangnai NC Debbarma ghosona khaimani pore borok bwswk kai mwsalaiwi tok takhum ratharwi chalai khai. Tipralandni dabino twino borok 2018 salo khomota achukha. Khomota achukmani pore Bidhan Sabha o IPFT ni montri MLA rok Tipralandni tophano charon khaiyai Bidhan Sabha NC Debbarma soho kwbangma chini MLA rok thumani a video thulai tongmani norok nukkhna. Bini bagwi Kochubari amchaini takhuk tei bukhuk chwngno chwng sana muchungo. Chwng protinidhi rokno sorto mana nangnai, chwng magna vote rina uchit ya. Bochor por bochor kebo montri wng thango, Kochubari phainai phaiya. Sumbar bazaro usrana meeting khainani phaiphuru bwrwi dolma dolsano sao, chini candidate bai malainani muchungo. Ano jokhon aro chini Prafulla Debbarma saka, "Sir, nwng bai chini bwrwi bodol rok malainai khorok bwswk tong?" Dolma dolsa tong, amo wana khai se. Ang chwla saichung bai bwrwi dolma dolsa tangwi malainai hin, bwtwi bepar, wansukma naigra khai se. Ulo le boro salainama nok bising tlang thango, phataro wng glak de ba, nok bisingo no achugwi nwng bai ma salainai. Kiri twtwi thangman le, sari nong kok hwnwi borok sao, bochor ki bochor chwng vote ri rohoro, kebo MLA wngo, kebo montri wngo. Vote pai thangkhe chwngno khe phainai phaiya. Kheto oro twi kwrwi a kok ma saya. Nwngjaknai twi kwrwi biyal wng tongphuru a kok ma saya. Sir, nwng vote manwi thangkhai chwngno ta kok di do hwnwi simi sao. Nong dabi aswkno hwnwi sa. I aswkno. Chinta khai di. Chini bukhuk chwng jono protinidhi no manna muchungo. Bini bagwi chini oro retired wngjak chini sir song rok achukjak. Borok to chhatro rokno phwrwngnai borok, somaj gothon khainai borok, borok tei sio. CPM ni je culture, bwswk sitra abo. Vote ri rohoro Agur Babu no, Sojindra Debbarma no. Abar nini dabi daba thang sanna nango local sompadok no. Tangma kok abo. Ang vote rio Sojindra no, arani chakri nango, kheto oro twi nango, ako khe LC member no se thang sai dai te. Tipra Motha o Animesh no vote rwkhai, Ananto no vote rwkhai, direct Animesh Debbarma no norok kheto oro twi kwrwini kok ma sanai, indirect ya hai, direct connection bo ye. Tamo Prafulla Debbarma, tamo Rajkumar Debbarma, tamo Rajkumari, joto borok norokni odhikar, norokni protinidhi thani norok dabi janoknani. Chwng neta rok ki oro chana pais chanan bagwi da phaibo hai se. Chwng neta rok dosni desni samung tangnani bagwi chwng nokni nokhorjak borok rok. Norokni poja hornani bagwi se bubagra 42 jon sara Tripura ni borokni poja hornani bagwi bo bagwi rohorkha. Asaram Bari ano dagi rohorkha thangni, tum jao wahan, aron borok rokni poja no nwng ma hornai. O poja bekar ni chakri ni poja bo wngmano. A poja sara Asaram Bari kendro o thangnani phainani lamani somosya wngmano. Police case ni poja wngmano. Current chwngani poja wngmano. Bazar sodai nirman khainani, hat bazar nirman khainani poja wngmano. Ekjon netani onek poja kotor. Ang berai naikha, Asaram Bari kendro no chwng 1950 sal theke 2023 o twi ma phainai, oro kichu kwrwi kwai se. Ang bo berai kha dunia hai. Bombay o chakri khlai kha, Nagpur o chakri khlai kha, training ni obosthai Visakhapatnam hai jaga tong phai kha. I have seen most of the parts of the country. Indian Oil o chakri khai phuru Jammu and Kashmir no bad rwkhai sara Bharatborsho guriwi company ni samungo ma thang khai se. Chwng desh nukya borok ya. Joto nuk khai se. Kintu Asaram Bari kendro phaiwi nuk phaikha. Oro o Asaram Bari kendro o tabukbo kwbangma somosya takhuk tei bukhuk chong. Ang siya, jodi chwngno commission sakai bwthak sidi, chwng bwthaknai. Kwbang ang kok saglak, commission ni guideline tongo, tobe norno ma sao paite paite, Tiprasa, Wansa, Muglisa, সবাই একত্রে এইবার থানসা মুভমেন্টে আমরা এগিয়ে চলেছি এবং নিশ্চিত রূপে তিপ্রা মথা আমাদের আশানুরূপ রেজাল্ট, যেটা আমাদের সমীক্ষায় উঠে এসছে যে 34 থেকে 38টি সিটে আমরা জয়লাভ করব, এই অঙ্গীকার এবং সংকল্প নিয়ে আমাদের সবাইকে কাজ করতে হবে। আনারস চিহ্নে ভোট দিয়ে তিপ্রা মথার প্রার্থীকে জয়লাভ করাতে হবে। আমি জানি আপনারা আমাদের হয়ে, আমার হয়ে কাজ করবেন, যাতে করে আগামী দিন আমি আপনাদের কাজ করতে পারি, প্রতিনিধিত্ব করতে পারি। এবং প্রতিনিধিত্ব করতে গিয়ে কোনো ত্রুটি রাখবো না, ত্রুটির কোনো অপেক্ষা থাকবে না, সেখানে আমি ত্রুটিপূর্ণ কোনো কাজ করতে যাব না। বাঙালি হতে পারে, হিন্দুস্তানি হতে পারে, মুসলিম, মণিপুরি, তিপ্রা, সর্বংশের মানুষ যারা আমাদেরকে সমর্থন করবেন, তাদের হয়ে আমরা কাজ করব। Mo ani kok, anaros chinno no kaham khe naiwi norok vote rijabaidi. 2003 salo ang jokhon puila MLA batai lainani bagwi vote bwsa phuru, ani parao jokhon ang meeting khai saka, ani yongsong, yongbwrwisong, kaka, kakirok ano vote ridi hinwi samani, voting machine o thangwi ani chehara rutugwi tongkha, manliya haite. Manliya hwnkhe ani khoroksa yongbwrwi phai sao, ayung chwla nono nukya wngwi, tei kaisa o sing kabukha, borok bo sing kabukha, siniya haite. Nwng ba khe kwrwi ble aro hinwi sao haite. Aboni bagwi ang ma sao, ano vote ridi hin saman loge loge Ano vote rwna hwnkhe anaroso mari, iko oro khasijak norok nuknai. O mari no naidi, nai bini yagra bwkhago bora boro butam tongo, butam bo singkhai pi kha awas phainai, aphuru se vote rijak di wngo. Tei thaisa kok muitu toni di. Anaroso vote rima loge loge kagoj lapsa bo kogwi kogwi joma wngnai VVPAT o. Aro bo norok anaroso symbol nukna nangnai. Ar jodi anaroso vote rwui chekhra pura pha kok phaikha, da phano kok phaikhaile protibad ma khainai, a voting machine abo subida ya, abo vote khomani voting machine. O kok rokno norok muitu narak baidi, chini warriors rok oro adha ghonta ontor ontor chini anaros symbol abo thik de tong naidi. Onek soitan borok aro kali lukhlaiwi chini borok rokno anaros kuthugwi tonwi mano haite. Mo vote khoknani mo prokriya rok wngwi mano. Jotono belai belai hambai. Anaroso mario vote rwui chwngno kwplai khlaijabaidi. O kobokmung narwgwi ang ani kokborok mwthakse. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Ni borok kwbang mustuk ya bai. Borok bo buji bai. Taklaini chongmari belai hohom dodomni chongmari. Agi chwng 70-75 bochor romwi vote rwlaio. A chongmari juda, mo chongmari juda. Agi khe chwng Congress no mechenwi CPM ni eba Bamfront ni sorkar ma tubunai, abo chini chaithokmung. Eba Congress TUJS no vote rwui CPM no ma mechennai. Khomota khoroksani thani tongmani tei khoroksano yapharnani vote juddo wngbai. Kintu taklaini mo nirbachon, mo nirbachon kintu chwng ha tei dophano mwthangwi narwknani juddo se khlai tongo, choba mo sudu khomotani, khoroksani yakni khomota tei khoroksano sewi rinani juddo ya hai. Oro buma buphani soman borokrok, usuk kwphakrok oro kwbang borokrok boktobyo khwnai tongo norok. Bwkhao chongjabai de hai se. Mo kuno sadharon nirbachon. Tangwi ang sadharon nirbachon ya hin. Mwswk khe helicopter birlaikha Tripura o. Delhi ni neta kotor kotor, cinema ni nayok nayika theke arombo khaiwi Tripura o tei neta netri chaklailiya. Tangwi saiman, chini Tiprasarok thansa wngnano kirijagwi, thansano swbai de manno, abono swbainani bagwi Delhi ni jake jake neta netri rok phaio. Phiyaba chini kenarokno, sotrurokno chwng sana muchungo, Tiprasarok thansa tongmano kuti kuti rang rwui phano o thansano taklai BJP tei swbai manya, mo chini kok hai. Taklai Tiprasarok vote bai pai, vote o paijaknani bagwi, rang bai paijaknani bagwi kebo prostut ya hai. Haste gwnangwi chwng pakogwi rajniti khlaiwi borok bai malaio. Samunu thangdi, Sabrum thangdi, proitek jagao Tiprasarok taklai thangnani chobao bwchalaijak hai. Vote phaikhe chwng nugo, chini borokno khwtwng mothak tam rwui khwtwng bai painani hai. BJP ni montri khoroksa koyek din age bo boktwita rwo, Tiprasarokno painani khwtwng bagwino chwng vote jidinai. Montri Sushanta Chowdhury boyan rwo, Tiprasarokno painani bagwi lakh lakh taka dorkar kwrwi, khwtwng bakdi, vote jidi. Tini chini oro bukhuk song achukjak, chwng ki khwtwng mothak tam bai buini dopha bai paijak sinai deba? 25 bochor CPM ektana sason khai kaite tam mankha chwng? Rubber bagan burani rubber pai tong kaite tam chanai? Bwsa bwtwi MA BA pass khlaio, chakri nan kok kebo saya, tamo chai thangnai? Bwsa porina bagwi rubber bagan bondo guri rwo. Bwsa lekha pora khai phaio, chwng chakri maya, ha da chanai chwng? Wansukjaknai tu. Bini bagwi chini mo hao chini sason wngya sak jora twi chini manthai chwng tei manliya. CPM akai lai no borok IPFT thangkha. 2018 salo jokhon oro IPFT hom hom wngkha, tam saka borok, ta wanadi Modi bai jin chukti wng phaikha, rega sromik no 340 taka khe rinani kok borok, bochoro 200 din samung rinani kok. Borok bosoro 200 din samung kha, borok 340 taka mojuri wngkha. Ek bosoro 50,000 bekar chakri mannan kok, 5 bosor lai thaka 2.5 lokho bekar chakri mannan kok, biko keb manya ble. Chini protekta Tiprasa bolong thangnai de, kheto awaro twi kwrwi. Ano onek borok dukho khe sao. Bana, jodi tin phosla khai mankhai, 3 kani jaga tongo, 9 kani ni soman mai mankhamu, nangma kok. Jaga to rubber hai abono sotoni pholok manya hai de. Agi buma bupha, ma ba borokni 3 kani jaga. Bwsa achaikha khoroknwi, Noresh bai Poresh. Noresh bai Poresh no kai rima pore bongnogo bo tei khoroknwi khoroknwi bwsa wngkha. 3 kani jaga no se agi khoroknwi mai chamao tak 12 jon borok mai chao. Tamo lainai a poribar ni tei kuno rojgar kwrwi. A mai phalwi se mobile painani. A mai phalwi se berma mosok som mosok joto painani. Tami borok gorib khai wngnai. Moni bagwi elakani chini borok rok kotor kotor kok wansuk manya phano chikon chikon kok no chwng ma wansuknai. Ani kheto awaro twi ma phainai, nwngjaknai twi ma wngnai, bekar borok rokni kormo songsthan ma wngnai. Jubok rok ang sana muchungo, norok ano vote rwnai taklai hai. Ang nokni protinidhi wngnai, kintu nok manthai norok ma sannai. Tiprasa rok manthai sanya hai. Wansa bwlwng thangkha hwnkhe, wainjwkma rok yakari hai tini. Oro chini Munda jora rok se kaisa jaga thangmani bwswk khwnatok kha bwrwi dabi tisa kha hai se. Ang khe Kokborok maya hin tong bono hai se. Kok wanjwi bai sagra kha, ulo samang samang kha waisa Kokborok peplai rikha hai se. Sir, chini oro nok ma rwnai, lama ma rwnai, nwngjakna twi ma rwnai, sorkari chakri ma rwnai. Ang sakha nini kok khwnai ang belai chalak kha. Munda rok, Urang rok, chuak khani nagi thokok jago, but hai magna ri rohoro. Khoroksa bwrwi le bwsai tini dabi khaikha, ang mono muitu narwknai photo bujagwi bai kaise, ang mobile o bini photo tongo. Chwng dabi ma khainai, bochor ki bochor norok but ri rohoro hai se. Montri ni chehara nukya hai. Ananto Babu hai borok MDC wngkha khwna ADC ni montri wngnai, bo khai sab le buino montri simi ang mangra thung hinwi sao. Naile no bono montri wngna tam khlai hai. Khlaina hin sab le hai. Montri simi regra di hin sao hai. Tarpore ang nainai. Jora jora khe ano phunuk sao. Phana bo khomota tongnai, ang bo montri nai, nobo norok ba double benefit mannai ble. Nangmani kok hai. samung tanglaina nangnai. Chini oroni kormi rok bo haino jonogonni manthai phaimano jonogon thani yaphar ma rwnai. Chwng agi CPM amal kok khwnao. Atta wak chara phaikhai member ni nogono tinta tlangwi thango. Member man chai paikhai buikhe tam chanai. Jono seba khainai borok rok puila buino se ma rinai ni. Bara tongkhai se nwng cha de. Je neta buino charinai, jonogonno netano charinai. Protyek leader rok muitu narwk. Oro village level ni chini leader rok tongo, block level leader rok tongo. Jonogon bagwi chwng samung ma tangnai. Ano no vote ri hokomo poja sinlai te. Khwna jidi ma loge loge kebo phainai. Ani bihik no doctor o phunuknani rang kwrwi, rangni bebosta khai ridi. Kheto oro twi kwrwini kok sapainai. Bwsa chakri mayan kok sapainai. Kebo police case khlaijak, case theke mukto khai ridi. Omo poja hormani se. Bubagra sio sara Tripurani Tiprasarokni poja bo saichung horwi maya. Bini bagwi taklai 42 jon Tipra Mothani prarthi snamwi 42 ta jagao pirwi rohorkha. Chini Tipra Mugli Thuruk Hindustani rokni poja thangwi norok horwi di. Ani daitto klaikha Sarambarini borok rokni poja hornani. Vote ridi norok. Baksa no swngo, "Sir, nwng bo da phaiya wngkhano?" Tongte tongte, salaite salaite, himlaite himlaite se borok somporke kaham hamya sininai hai. Ang tini nono thokogwi bo sai mano. Norok vote ridi, phungo waisa phainai, sari waisa phainai. Ang amtwi kok sana muchungya. Sal burum burum norok bai solailai tongphai manglak ang. Dudu thunglai tong manglak, rade thunglai tong manglak. Kintu obo sotto kok, norok muitu narwk dan mo kokno. Talo waisa, talniyo waisa, daitto twi borok bai malai, norokni oro tamo somosya tabuk. Ang mwtwi ri kwlangkha, aboni pore tamo tong? Abole swngo ang. Ang 5 bosor agi bo MLA wngjak, tabuk deputy CM ni kam khlai tongo hai. Norok jara YouTube nainai norok nugo ano hai. Sara rajyo gwnangwi chwng pago hai. Ar Asarambari ni borok rok vote rwkhai, Asarambari gurinani abo ani daitto khlaio. Norokni bo haino daitto tongo. Norokni elakao nijeni sakni bagwi sanyai, sudu sakni bagwi sano baksa. Sir, ano nok ridi, ang bwsano chakri ridi, ani oro kuai kai ridi, mane ani manse. Ke chini khe chwng buphuru sannai. Chini para kuak kaisa khurna nango, palmil lai thangmano. Chini parani lama Behalabari bazar thangma abono thik khai ridi. Chini bo ma sannai te. Sara rajyoni bagwi chwng thangwi tongnani bagwi chini alada rajyo bo chwng ma sannai. Ani ma sannai, chini bo ma sanlainai. Tipra Motha taklai khomota phainai. Somikhok rok bo kok sao, chwng bo kok sao. Kuno party ni sahajyo chharano Tipra Motha nunyotomo 34 ta seat dokhol khaiwi eka sorkar taklai gothon khainai. Ar Asarambari 15 theke 20 hajar vote ni bebadano taklai record vote bai Tripura ni ek nombor prarthi joylai khame jaga Tiprasa rok tangnai. Tarpore ba tam bai. Norok ano kaman yapharnai, silai yapharnai, gari yapharnai. A gari kaui kaman twi joto mwkhra tokhra tongmani kokmani hai chini sinai bla phuru hai. Norokni samung androso simbolo vote rw. Abo oro bwrwi rok kwbang hai. Ang a golpo prai maso. Puila 2003 o vote bwsa phuru ani Chukidara ni para o ang boktobyo rwmwtwi khaino norokno thumwi boktwita rima hai. Yong bwrwi song, bwrwi chwng aphuru bua rok kakjak kwbangma yong bwrwi tongo hai. Kaki, mami, kwbangma attiyo sojon hai. Aphuru ang sajakliya je Blai laini o ano vote ridi, o Blai laini sajakliya ang aphuru Blai laini ni prarthi. Ano vote ridi man hin sai thangai. O vote ni din phaikha, Yongdori khoroksa thwijak tabuk bo hai. Thangwi o voting machine ano rutugwi naikha, ang photo de tong, kwrwi manliya. Hwnkhe ba vote pai ano sao, ang MLA wngkha, swmai tangkha, thangkha parao, latha sugwi phai. Hai wngsa, nwng ba nono vote ridi mani. Ang machine o thangwi natuk naimani nini photo se kwrwi bwle aro hwnwi sao hai. Nwng borok vote rikhala. Jeba kaisa o sing kha, borok rijak ting khang si siliya. Amtwi hai taklai je nung yani bagwi kotor kotor khe no chwng 1500 mari rwui no prochar khaikha. Oro bo nok nukna o mari o vote rwui mwchang Animesh Debbarma no kwplai khlai di. Abo sikha wngkha ani. Voting machine o thang nai di, 1500 tongnai, bini borabor yagra bwkhago butam tongnai, a butam bo sinwi jokhon vote wngnai a voting machine pungnai hai je ching khe pungnai. Pungkhai mone khai di vote wngkha. Yagra bwkhago tei kaisa VVPAT aro television hai rijak tongnai. 1500 vote rwkha, 1500 ni kagoj klai thangnai hai. Omono bo chwng khel ma khainai. 1500 vote rwkha, othocho botol marka kogwi phaikha, hele bejal abo. Abo report ma rwnai chwng. 1500 vote rwkha, 1500 ma klainai. Tei kaisa chini bukhuk chwng ang ma sao. Aswk bar vote bwchakha. 2003 no puila o tokmani bad rwi machine phaio. 2003 o hai. Tam khaikha aphuru CPM rok, CPM rok bo kom ya hai se. Haswk gana Petramura rogo ang to thangmaliya aro CPM rok habwi thang hai se. Habwi thang prochar khaikha tamo taklai khub sabdan. Blai lai ni o jodi o symbol o yasi thapa khai current shock wngwi aro thwinai hi sai ga bai khai. Hwnkhe ba aro je tongnai rok boro singnai chekra tura sai ga bai khai. Tei kaisa saka borok je sabdan taklai machine o camera tongo je borok vote ri chini Khowai CPM party office o tongwi chwng TV kotor o nai tongmano sabo borok vote ri. Ulo vote ni pore CPM khomotai phaikhe kintu chwng yakarya. Kirijago mane borok vote ri maliya. Asole amtwi kuno ghotona ya. Voting machine o yasi ribo current shock wngya. Party office o TV o kebo naibo tongmaya. Nono vote rina bagwi koton se khlaijak naina ba. Kagoj ni pura koton khai ri o kebo nukya jak. Tei kaisa kok tongo. Voting machine abo sob somoi ticket tiyar rok khai ri tono hai. Abono no protibad ma khainai. Voting machine borabor wngna nangnai vote rinani. Abo kekhek rok se. Norok torko khai ma sanai. Harmonium tamni kirton tamnai rok phano kekhek kai khe tamne mano hwno bo maya bo. Ha? Tamnani thik moto mangnai a vote rwma bo thik jaga mang bonai. Omorokno chwng protibad ma khainai. Tei kaisa soitani wngmano. 1500 mari a voting machine o kali phulwi nukya khaina chance tongo hai se. Karon rutuknai bui. Proitek 20 minute, 25 minute ontor ontor chini sikkito nuknai, mokol nuknai voter rokno rohorwi abo check khai rijai. Ar jodi kali lui rikhai, tei kaisa slip presiding officer no sawi aro chwng ma thepa rwnai. Last tei kaisa kok, jara bura buri chikrok, mokol nukya rok, koprom bai hain vote rwkhai abo borok bo klaino norok bo siyai. Ahai khe ta ridi, mokol nukya borok rokni odhikar tongo. Nini logi borok khoroksa mokol nuknaino nwng tlang thangmano. Nini bwslano tlangmano, bahamjwkno tlangmano. Chini Tipra Mothani warrior rokno tlang thangmano. Kintu kok thaisa aro swngjaknai. Bura rok kebo thangai swngnai, "Dadu, kare vote diben?" Kok thaisa le nok swrwng matana, "Anaros se, anaros." O anaros o sinma khe abo presiding officer bo nai tongnai aro. Bura no swngkha, "Dadu, kare vote diben?" Haisuna musung tongma jora, "Haisuna musungo," hwn sakele tengli hai. 1500 vote ma rwnai. O anaros kok thaisa phwrwng rohorbai di chini door to door program khainai. Mono chini kok chwng joylab khlainai, sorkar bo chini nwngnai, elakani jara chini takhuk tei bukhuk song nongni manthai sokthai nibo jothajotho bichar abo wngnai. Daitto twi chwngbo Ananto Babu tongo, angbo tongnai, daitto twi mo elakani borok bagwi chwng samung tangnai. Kok kwbang tei salia teibo meeting tongkho. Andro somari o vote rwui kwbang vote bai kwplai khlaijabai di, o kokno kobogwi ang ani kok oro mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Bike ano. Oh, bike side, bike, bike, bike. Bike. Do, do, do. Pap jare kwlaijak dito. Network tamo lamani Airtel. Cholo no thangno. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Long live, long live! Hamnai, hamnai, gari hamnai direct. Habya, habya. Ongkhor, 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 ongkhor.